Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahi, ki hoitam ar? Maximum 95% beggún jahel ókkol, wallahi, egule hoide jahel. No buzé. Tarar ma bafe tarare cúndor gorí cíkka no dó. Itara asmanottú fori óre aiccé dé. Tara ma hoó de, baf hoó de unottú no. Kiyólla? En hoilé tara ma bafor nam dóri óre, tola golar nam dóri óre galali gorí tara. Unottú haya corom nai. Iza fatakal hayau fafal ma cita. Zattú bóle haya corom nai, tara ze mone hoó en gorí óre hotá hoit fare. Ótolla ma bafor tola golar nam dóri óre hotá hoó de. Ar ekkán ziníc yián óilde ki, tara añáre házor mazé bibinno maddome zaiyóre añáre kol de. Kol diyóre hoó de ki, OIC r maddome añáre attack goríbo. Jahel ókkol, OIC ye lollipop far, lollipop, lollipop. Tuáñra dhíkka bolod goru mone goijjó né ki OIC? OIC ye zodi añáre zodi dóri óre zodi añí ók hotá hoiyí de yíanor, sóhi hotá hoiyí de yíanolla bóli zodi añáre zodi attack goittó aiyé, tóile tuáñrar ki hoó de Abu Halam, añçó Abu Halam, Haidor Maidor zeduggúnore kuaror Saudi Arab mazé dhúkai felaiyé, Saudi olaye tuáñrare bála gorí sinné de no né. Tuáñrar culture, tuáñrar ideology, tuáñra kiyólla bóli keén goródde, halloi miliyóre goródde, Saudiye buzí fariyóre tuáñrare kuare derát gola diyé de no né. Añçó oddo Haidar Ali, tuáñrar Abul Hasan Haidor, 33 cán fota goijjé bóli hoiyóre zará agoddí boi sakkán diyíl. Wallahul aziz, wallahul aziz. Ki hoitam? Ítara bóle añáre bóle dóradde bóle, añáre immigration ottú. Immigration lollipop far, lollipop, lollipop. Añárar background e to giyan ó hálka no tuáñrar moto. OIC ye lollipop far, lollipop, lollipop. Ar hodúne directly hoó de ki, ó ARU uggúa zibá asé, íbar namó dóri dóri galali goré, ítara honó kiccú no goríbo. Íba endilla gorér, endilla gorér. Añí hotá yiánottú request goríyum, ARU sailé bout kessú gorít fare tarare. Tobe kiyólla no gorér, ki harone no gorér, yián somporke añáttu honó idea nai. Tarfore ARU r zibá DG sáb asé, onor hásé e voice yián loiyóre request, añárar koumoré zalemi gorí, oddo nijjaton nifiron gorí, ottacari gorí, nizor zomin, madrasa, mosjid, thus thas goríyóre ekkebaré dóngcor fotót logiyói. Maa boin ókkolóre rep zanar mazé dhúkai diyé. Koksbazaror mazé maa boin ehón hútole hútole ógiyói. Ín goijjé hone? Zeduggún manúic ókkol haçahaçi goijjé. ARA do, RSO Islami Mahaz to, éçe Ruáingga kemfor mazé honó hókumot no goré. Hókumot goijjé hone tóile? Zibáye koumoré zulúm goijjé, haitté, dóijje, maijjé, íba yíane goijjé. Yár fore zaiyóre Bangladecór Musuni kemfor eçé thus thas no goríbar agoddí maltal suri goríyóre Musuni kemfor bout fous ókkol mari tariyóre maltal suri gorí gilgói din fora giyé tará. Endilla ohór ohór 1000 evidence ókkol asé. Toi tarforó koume ódde endilla obuz hodún giya asé diya, sára zimbor ki hoó de, ki haz goré de, maincór gulami goríbo. Beinna ki hoó de, azi naiyóre cúndor gorí WhatsApp or kunasir bútore hone ki hoiyé no hoó. Ítarar amire muhtarom zibá asé, íbare mazé moidde Rohmotullah alaihi hoó, íbare mazé moidde mariyó féla ítara. Ataullar asóle honó duc nái. Ataullare hárafor fótot logiyé de ítar sairó dhákottú ze manúiccún asé yá, úne. Ataullar ideology thík accíl, ítar hadof thík accíl, but tar hadofor íinoré fisóne félai diyóre taré ekkuare dóngcor fotót logiyé dóilla ún óilde ki tar atefacór manúic zun asé, Moloi Mustak óite dóriyóre. Lanatullahi alal kazibin. Toi ebar lollipop, lollipop. OIC lollipop far. OIC eçé Turkir mazé boi táikke de yían tuáñra no zano. Duniyair sámnoddi history open, tuáñra ki goijjó de yían. Bout boro boro boi ókkol lekít faribó tuáñra zediggín culture ókkol 2017 óite goijjó Ruáingga kemfor mazé. Tarforó Ataullaye ín buzít faijjó. Tarár Ataulla sáb zibá asé, amire muhtarom Rohmotullah alai, íbaye buzít faijjé. Ehón besara ikká zai no farer, ikká zai no farer, lori no farer. Eçé areggúa Fozol Kobir asé duwa, Moloi Fozol Kobir. Mok goraiyóre fittí duwa. Ún beggúnoré cúndori berai surai dóriyoré zete ainor aotat aniyoré zete fundor fase bare bare dibo. Tarfore buzí loit faribó history. Itarar bútore bout kessú zana ozana bout kessú asé. Étalla koumottú buzá foribó ni, koum dóngcor fotót giyói. Ar zune maa boinor nam dóriyoré galali goré, wallahul aziz, wallah, wallahul aziz. Í moille kiyá zoibó náki kiyó honó Allah zane. Ín gailor, Allar kosóm gorí hoidde gailor Cáikul Hadis. Malaysiattú bec bák kol goré de. Gailor Cáikul Hadis, mufti muhaddes ói giyé. Endilla gorí ekkán gail dit fare. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Islamor fosar fosar goijjé de re. Íba galali goijjé niki? Honó ekkán zagar mazé galali goijjé niki, itihas asé né? Ar zará mujahidor nam diyóre, juddór nam diyóre, ítara gorónor bútore haz gorér, en hoiyóre. Mujahidor un original mujahid buli hoiyóre, e supporter ókkole galali goré de. Báiyain, tará e mujahidor honó ekkán lokob asé né, honó ekkán sifot asé né, adorco asé né, ideology asé né? Sai hon ideology gán asé dahó sai báiyain ókkol. Tóile bála ói aiyó né. Koumoré ar tufi borái nodiyóre cúndor gorí toba tilla goríyoré cúndor ekkán bóbiccot beggún añára ek platformot aiyóre bóbiccot tán kúzi loi báiyain. Allaye koumoré hefazot gorouk. Allaye koumoré buzíbar toufik dan gorouk. Tuáñra zoto galali goríba, tuáñrar supporter ókkol tuáñrare toto lati maribó, tuáñra bárai dé muk bárai. Tuáñrar galali goró de ínoré cúndor goríyoré ekdin ki goijjúm de hoit faro né? Koumor cámnoddi ekbare open bábe. RSR member ókkol hondilla gorí galali goró, tuáñra support goró de unoré yá. En hoiyóre ekkuare cúndor goríyoré buzái diyóre aiccúm. Zodi eddúrot galali bondó nogoró de óile, tóile supporter aró hodún táibo sinta goijjó, sinta gorí saiyó. E ARR báiyain de tuáñrare súnga sún no durato kemfottú. RSOr báiyain de tuáñrare súnga sún no dura kemfottú. Kiyólla tuáñra koumoré zulúm goródde ótolla buli tuáñrare duñraiyé de zero pointottú. Kene Bangladecór manúic mari felor? Bangladecór manúic mariyóre Rohingyare háraf banaiyó de, tuáñra banaiyó de. Bangladecór zará guainda bibágor manúic maijjó zero pointor ére, uúnore mariyóre fura Rohingyare háraf banaibálla tuáñra sinta goijjó. Yián prescription hattú loiyó? Min Aung Hlaing. Tuáñra to Min Aung Hlaingor boncódor, right? Tuáñra zodi endilla ham nogoittá, tuáñrare zendilla foóila cúrur mazé koume zendilla goríyoré istekbal gorí loil, maya, muhábbot, ador, doya, bálobacá diyoré, endilla goríyoré tuáñra dói cámnor mikká zait faittá. Kintu yián koume buzí no fare tuáñrare support goijjé de yián. Yián buzít fare de tuáñrar culture haze horme. Incáallah tuáñra galali goillé cómocca nái, no problem. Inore cúndor gorí abar, inore beggín dola gorí tuáñra ki ki galali zano de ín. Fottékkan incáallah juab diyum koumor cámnoddi. Koume buzít farer. Beiman. Tuáñra hotottuku support gorí din, tuáñra malik. Tarforó Allar nobi Hozrot Muhammod sallallahu alaihi wasallam ki goijjé? Allar dorbarot zaiyóre ummotolla ki goijjé? Ya ayyuhan nas, manúic buli hoiyé, kafer buli no hoó, munafek buli no hoó, beiman no hoó, batfar no hoó. Ki hoiyé? Ya ayyuhan nas hoiyé. Allaye tarare, Allah tui hedayot de unore. Tui unore hedayot gor, en hoiyóre dua goijjé. Ibáre háitte, maijje, dóijje, dhoilla bodhoilla zulum ókkol goijjé. Kiyólla goijjé? Cúdu ibá Islamor dawat diyé de yíanolla bóliyoré. Ibá kintu ummotolla bóliyoré honó toluwar tuillé né? No tulé. Ar duniyar zati, zatir fura pitibir bútore ibár dhikká cúndor báca loiyoré hotá hoiyé de endilla honó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor moto accíl no honikka. Tóile bicí cúndor language loiyoré, cáblil báca loiyoré, adorco loiyoré Islamor fosar fosar goijjé de bóille ki Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Tóile e zagar mazé añára hodún íbar ummot. Tóile añárattú íbar sul foriman foijjonto añárattú ki nái? Ahlak nái. Toi íbare endilla gorí zulum goijjé de íbattú Mokkattú Modina sári zaga foijjé. Mokkattú Modina zaga foijjé, kiyólla zaga foijjé, íbare zulum goijjé de táki no fare de yíanolla bóliyoré. Tohón íba Allar nobir Allar nobi Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam Mokkar ikká firi firiyóre saiyé. Kiyólla saiyé de, aññí zairgói de noó. Aññí kintu abar ódode Islamor dawat loiyóre, aró kuwot loiyóre ki goijjúm? Fijjum en hoiyóre ki goijjé? Toi endilla uggwá Allar nobiré galali goijjé de hon tará? Kafer né? Munafek né? Beiman batfar ókkol né, náki gom mone goijjé de? Sai hon sai? Zodi kafer munafekor moto zodi adorco zodi añárar koumor bútore Islamor nam diyóre, jihador nam diyóre zodi kissú kisimor manúice zodi galali gorér de óile, zará bála ham gorér, bála hotá hoór, koumoré dawat der, koumoré bálar fote dawat der, endilla maincóre zodi galali gorér de óile taráre ki hoó zaibo? Ítarare kafer hoó zaibo ki na? Munafek hoó zaibo ki na? Ítarare beiman oddo batfar hoó zaibo ki na? Kiyólla hoilé, zará Islamor dawat diyé, taráre juge juge zulum ókkol goijjé. Ar zará jihador nam diyóre añárar Rohingyar kissú kisimor manúice galalir zugo zodi gorér de óile, sapotar ókkole galali gorér de óile, tóile yián jihad óibo né? Taráre Islamor tonzim hoó zaibo né, munazzama hoó zaibo ki na? Báiyain ókkol, yián onorar hañsé prosno sóri diyí aññí, onora juab diban buli acá gorí, incállah. Onorar juabor wafekkai táikkum. Allar nobi Islamor dawat dito giyé de éçe koumoré honó maijjíl né, haitthíl né, dóijjil né, alem ulama ókkolóre lettíŋot, gañtot gólai diyíl né, amam manúic ókkolóre zulum ókkol goijjíl né, manúic ókkolóre zorai diyíl né Allar nobiye? Endilla honó itihásor mazé asé né, honó ekkán dokument asé né? Nógoré. Zodi zará bortomane ehón jihador nam diyóre munazzama ókkole zeéngorí koum ókkolóre zulum gorér, guli marer, haçer, nijjaton nipiron gorér, maiyafuaindór rep zana ókkol gorér, tún Islamor munazzama hoó zaibo né? Allar nobir zobanar mazé sahabaye keram ókkole, nauzubillah, ítara koumoré zulum goijjíl né, maiyafuaindóre zena goijjíl né? Nógoré. Kintu añárar koumor bútore zulum, galali, maramari, íte ódde zehúne galali gorér, ún ódde endilla ódde honó asmanottú fori aiccé de no ún. Ún asmanottú thúp gorí duniyar mazé aiccé endilla no. Endilla ódde añár dhikká maa baf, maattú ódde tará bair óiye de. En no niya. Tóile endilla manúic keéne maa bafor nam dóri galali gorí fare báiyain ókkol? Yiánte hoi ek din age uggwá manúic añáre hásor mazé dhukiyóre hoódde, aññí de bála hotá hoóde ítara tuáñra galali kiyá goró? Ar galali gorón na Kuran hádisor mazé jayes asé né? Tó tuáñra ze sapotar ókkol galali goródde yián Kuran hádisor mazé asé né? Tuáñrar galali goríbolla honó tonzime hoóil né honó, tuáñrar tonzime tuáñrare cíkai diíl né honó? Tuáñra galali kiyá goró tóile? Inor juab no fai. Bolke ki hoiyé? Abu Yaser, zibá Saudi Arabottu, íbaró bóle tará galali goríyore muk bondó goijjé. Kiyólla? Íbaye bála hotá hoiyé de, koumor abas diíl de, hókkor abas buli hoiyóre abas diíl de. Yárfore zaiyóre areggwá mouloi sáb, Amerikattú, mouloi Habibullah sáb buli hoó. Íbaye ki goijjé de, koumoré dawat diíl, koumoré dawat diyé de yíanolla buli koumor ikká no zai, ikká aiyé hoiyóre dawat diyé de íbaré ki goijjé? Galali goijjé. Kintu ki íbaye ki bálai goijjé náki háraf goijjé de yían onorá beggúne zanon. Kiyólla bála hotá hoiyé de yíanolla buli íbaré galali goijjé de. Yían endilla no, yían endilla. Tóile íbaré muk bondó goijjé. Tó galali goríyore zodi koumoré jihador elan dit fare de óile, zodi hókkor abas zodi bondó gorit fare de óile, tóile e manúic ún honnún óit fare? Onorár hañsé prosno. Ótoba Allar nobir zobanar mazé Kuran hádisor dawat diíl de, Allar nobiré ze manúic úne galali goijjíl, ítara ótoba hon manúic accíl ítara? Munafek, beiman, kafer ókkole. Sei moto de kissú kissú manúice koumoré de dawat de, de bálar fóte aibólla buliyóre, siratul mustakim hoó de yían honnán, bála háraf buzíbolla buliyóre. Ei manúic únoré zaiyóre ki goijjé de? Honnúne galali goijjé? Zune jihador nam diyóre, zaga bozagar mazé koumoré 100% ottu 95% tonzimor manúic une galali gorér koumoré. Maa bafor nam dóri galali gorér. Toi sapotar ókkole zodi galali gorér dóile, tóile sapotar ókkolore tarar zun zimmadar ókkol asé, Islamor haz gorér buli hoi hoiyóre, maa boinor ijjotoré basair buli hoi hoiyóre, ítara keno koman dite aijjé koumoré zulum goríbolla, to nijjaton nipiron goríbolla, haçibolla? Tóile bái ain, onora sinta goron, onorattu ziníc inor buzí luwa foribó, onorattu buza foribó. Onorar hañsé ekkán añár prosno suri di fura koumor samne. Galali goré de íba honódin koumor bálai gorí fare né? Koumoré bálar fote dhaikké de yíanolla buli íte yíanor against e zaiyóre zodi koumoré zodi galali goré de tar maa bafor nam dóriyóre, íba bála tonzim óit fare né? Prosno onorar hañsé surai dilam bái ain. Onora ín loiyóre, yíanti hoyek din age ekkán voice sári dilam añí, video sóho. Yar sóbi ín loiyóre dhoilla bodhoilla tará video ókkol baner. Honnúne banar, ín onora zanon. Zodi unu zodi maa boinor ijjotoré basait farer dóile, zodi koumoré zodi Islamor dike anit farer dóile, koumoré zulum nijjaton nipiron goijjé de, ínor zodi, tará ínor fokke tíyaiyóre zodi zará zulum nijjaton goijjé, tarár loi zodi larái gorér dóile, tóile e manúic ín larái óibo ki na? Onorar hañsé prosno surai dilam. Prosno onorar hañsé. Ar ekkán prosno yían óilde ki, gorónor bútore hon bái ain ókkole haz gorér? Ítara gorónor bútore ki haz gorér de? Kiyólla giyé de gorónor bútore? Hon haronot za foijjé de taráttu gorónor bútore? Ítara gorónor bútore no zaibar agodi tará hon zagat accíl de? Onorar hañsé beggín foriskar asé. Zodi añár zediggín prosno ókkol onorar hañsé surai di, bála uggúa aleme cúndor goríyóre, zodi Islamor dawat de de manúic ín zodi koumor maa boinor ijjotoré basaibó buli hoiyóre, zaga zobin hári loiyé de, mosjid modorosa hári loiyé de, ínoré basaibó buli hoiyóre ze tonzim banaiyé buli hoór, e tonzimor manúice sapotar ókkole zodi galali gorér dóile, ítara ki asóle ki Islamolla haz gorér? Náki ki gorér de yían? Onorar hañsé juab sai, onora cúndor gorí juab fán diba buli acá gorí, incáallah. Wassalamu alaikum. Añár koumoré hedayet gorouk, añár koumoré buzíbar toufik dan gorouk, bála hóraf ki ziníc yían. Yían buzíyóre sámnor muúmikká añáráttu bicí long time fissá giyé goi. Yíanoré ki taratori sámne ana forer, yíanolla buliyóre Allah taalar fokkóttu ettehad ettefakor cúzuk gorí douk. Tarfore zaiyóre maa boin ókkolore zendilla goríyóre aijja hútole mútole goijjé, Allah maa boin únoré zeno ínottú basaiyóre ódode Islamor bestonir bútore aníbolla dua goró beggúne Kuran, beggúne Kuran hádis fori foriyóre, Allar Kuran fori fori tosbih askar gorí goríyóre, Romzan mac aigiyé, Romzan macor mazé bicí dua goró koumolla, zatilla. Koum bicí borbad giyé goi. E hotálla Allah taala añár koumoré hefazot gorouk, añár zatiyoré hefazot gorouk, ói somosto munafik beiman kafer ókkolottu. Zune añáráre zulum goijjé, añárar maa boin ókkolore haitté dóijje, tabbe buli hoi hoiyóre. Allah taala únoré zeno hefazot gore. Allah taala zedukkún báiyain ókkol cúhada óiye Arkanor zobinor mazé, yada haçahaçi goijjé de eçe mori giyói, Allah ye taráre cáhadotor fiyala nosib gorouk, Allah ye taráre jannat nosib gorouk, yíanolla dua gorí báiyain. Ar zodi galali goró de yían zodi onorár tonzimor báiyain zodi galali goró de yían zodi tuáñrár tonzimottú zodi honó Kuran hádisor dokument loi zodi onorá hoit faron de óile somosya nai, onorá galali gorón. Noóile onoráttu galali bondo gora foribó, hókor fote mata foribó, hókor fote aa foribó. Onorá galali gorónor harone koumor bukor mazé zará rait hotá hoó, sóthik hotá hoó, sóhi hotá hoó, taráre zeéngorí bukor mazé onorá guli dóri raikkón, kal kiyamotor moidanor mazé, ya nofsi zomanar mazé onorá tohón hañdiban, zunore onorá guli dóri raikkón, únore zaiyóre onorá hoiban, "Añáre basa, añí oforad gorí félai, añáre basailo tui." Eén hoiyóre prosno gorí giya goríban, bicí rikuwest ókkol goríban. É cómor mazé zaiban hoçé? Allah taala koumoré buzíbar, sóhi buz dan gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.